Estos no son conceptos nada más. Es para que tú y yo pongamos por obra lo que Dios nos ha dicho. Y dice aquí que Jesús lo vieron. Verso 3 dice: ¿no es este el carpintero, hijo de María? Porque vieron un cambio de estatus. Vieron un cambio en él. Ya no era el hijo del carpintero, aunque lo querían amarrar a eso nada más. Mi hermano, cuando la sabiduría de Dios comienza a fluir en tu vida, tú vas a comenzar a subir a nuevos niveles. Donde la gente dirá: ¿no es este el muchacho que yo conocí en mi rancho? ¿No es este aquel que vino de Mojado a Chicago? Gloria a Dios. Aleluya. Dicho sea de paso, el Señor está haciendo unos milagros tremendos. Porque hay gente recibiendo su ciudadanía a velocidad. Gloria a Dios. Y tú eres el próximo en la lista en el nombre de Jesús. Aleluya. Pero hay un cambio de estatus que Dios quiere hacer en tu vida. Y eso sucede por medio de la sabiduría divina, porque esta sabiduría entrona y domina. Esta sabiduría entrona y domina. Vea esto. Job capítulo 28. Vamos a Job capítulo 28. Cuando leí esto desde joven, le dije: wow, qué tremendo es esto. La sabiduría de Dios es maravillosa. Esta es la sabiduría que nos cambia de nivel. En la escuela usted tiene que probar que aprendió algo para subir al próximo nivel. Bueno, ya no tanto así ahora. Ahora pasan a todo el mundo. Pero antes, usted se podía quemar si usted no mostraba. Si usted no mostraba que usted sabía la materia. Gloria a Dios. Y hay gente que se están quemando en la vida, gloria a Dios. Que se están quedando en el mismo grado, en el mismo salón, con los mismos problemas, con las mismas circunstancias, luchando con el mismo demonio, el mismo diablo, gloria a Dios. Pero Dios te está llamando a un nuevo nivel. Con su sabiduría tú puedes ser libre de esa opresión y por fin vivir en la gloriosa libertad que Él pagó con su sangre. Aleluya. Job 28:7, vea esto. Senda que nunca la conoció ave, ni ojo de buitre la vio. Interesante, el buitre es un pájaro bien grande y bien feo, que tiene una vista a veces mejor que las águilas. Puede ver 5 millas. A 5 millas puede ver un cuerpo muerto de 3 pies de longitud. Puede ver y llegar, ahí hay comida para mí, y aquí a 5 millas. Es decir, no importa quién tú conozcas, que tú digas que es sabio y esta persona puede ver lejos. Nadie puede ver más lejos que aquella persona que fluye con la sabiduría de Dios. Aleluya. Los expertos del mundo aparentan saberlo todo, no lo saben todo. Senda que ojo no vio. Dice: senda que nunca la conoció ave, ni ojo de buitre la vio. Nunca la pisaron animales fieros, ni el león pasó por ella. Dice: en el pedernal puso su mano y trastornó de raíz los montes. Ven, esta sabiduría puede cambiar problemas en victorias. Puede desarraigar montes, aleluya. De los peñascos cortó ríos y sus ojos vieron todo lo preciado. My goodness. Esta sabiduría es poderosa. Detuvo los ríos desde su nacimiento e hizo salir a la luz lo escondido. Mas, ¿de dónde se hallará la sabiduría? ¿Dónde está el lugar de inteligencia? Ahí está la pregunta. No conoce su valor el hombre. En inglés dice: no conoce el precio. Si el hombre conociera el precio, la comprara. Y si hubiera lugar para comprarla, porque no hay mercado. No hay mercado que te venga sabiduría divina. Dios la tiene. Dije que Dios la tiene. Ni tampoco, dice, ni se halla en la tierra de los vivientes. Esto no es de aquí, es de allá arriba. La sabiduría de lo alto, hablamos el domingo, es de lo alto, es de arriba, viene del cielo. No conoce el hombre su valor, ni se halla en la tierra de los vivientes. El abismo, dice, no está en mí. Y el mar dijo: ni conmigo. Ahí el abismo
que significa el filósofo, hombres de renombre. El abismo son personas de profundidad. Aleluya. El año pasado se murió un hombre que se llama Stephen Hawking, un cosmotólogo, uno de esos que estudia las estrellas. Algunos dicen que era más inteligente que Einstein. El hombre más inteligente vivo en este siglo. Dicen que este hombre era tremendo. Pero ¿sabe? Este hombre, que era un abismo, murió el año pasado creyendo en extraterrestres. No, yo sé que hay otra vida. Quizás una generación vino de otro planeta y puso huevos aquí y de ahí nacimos nosotros. ¿Sabe qué tontería es esa? Es más fácil creer que el Señor nos creó que eso. Pero el hombre, que era un gran abismo, terminó creyendo tonterías. Porque, mi hermano, la sabiduría de arriba es mejor que la de aquí abajo. El abismo, los grandes hombres dijeron: no está en mí, yo ni puedo con esto. El mar, el hombre de astucia, el hombre de sustancia, el hombre rico, el hombre de bienes, digo, yo tampoco la tengo. ¿Sabe cuántos ricos hay que son unos tontos? Mi Padre Santo, no me voy a meter ahí, gloria a Dios. Pero dice el verso 15: no se dará por oro, ni su precio será a peso de plata. No puede ser preciada con oro de Orfir. Un poquito más de monitor, por favor. Ni con ónice precioso, ni con zafiro. El oro no se igualará ni el diamante, ni se cambiará por alhajas de oro fino. No será mención de coral. Mire la preciosidad de esta sabiduría, hablando de piedras preciosas, coral, ni de perlas. La sabiduría es mejor que las piedras preciosas, es mejor que las piedras preciosas, es mejor que las piedras preciosas. Gloria a Dios, aleluya. Hermano, hermana, gloria a Dios. Busque la sabiduría de Dios, más que las sortinas, más que las perlas. Aleluya. Hay mujeres bien bellas con aretes y con oro y todo eso, pero sus hijos salen en la calle porque necesitan la sabiduría de Dios. Es más precioso. Verso 19: no se igualará ella con el topacio de Etiopía, una de las monedas más famosas en ese tiempo. No se podría apreciar con oro. Pues ¿de dónde? Verso 20, ahí está la pregunta otra vez: ¿dónde está esta sabiduría? ¿Y de dónde está el lugar de la inteligencia? Porque está encubierta. No está en la dimensión natural, está encubierta a los ojos de todo viviente, y a toda ave del cielo le es oculta. Aún los sabios que vuelan alto en esta vida no pueden ver lo que Dios dice. Verso 22, me encanta este verso 22. El abandono y la muerte dijeron: su fama hemos oído con nuestros oídos. El abandono significa la destrucción. Un momento. La sabiduría de Dios puede frenar la destrucción y la muerte. La sabiduría de Dios puede ponerle un pare, puede contener y aprisionar la destrucción y la muerte. Este es el poder que hay en la sabiduría de Dios. Verso 23: y Dios es el que la tiene. Dice: Dios entiende el camino de ella y conoce su lugar. Dios la tiene. Diga conmigo: Dios la tiene. Porque Él mira, verso 24, hasta los fines de la tierra, y ve cuánto hay en los cielos, bajo los cielos, al dar peso al viento y poner las aguas por medida, cuando Él dio ley a la lluvia y camino al relámpago de los truenos. My God. Entonces la veía Él y la manifestaba, la preparó, la puso en un libro para ti y para mí. Su sabiduría la preparó y la manifestó. Gloria a Dios. La preparó, la descubrió y luego le dijo al hombre: aquí está. El verso 28 dice: y le dijo al hombre: ¡hey! ¡He aquí! El temor del Señor. Esta es la sabiduría. Y el apartarse del mal es la inteligencia. Aleluya. El temor del Señor, este es tu acceso. El temor del Señor es tu acceso a la sabiduría divina para que vueles más allá de lo que tú puedes.
pero también dice la inteligencia, es decir, el entender. El apartarse del mal es la puerta para que entiendas todo lo que contiene la sabiduría de Dios. Hay gente que quiere conocer lo que Dios quiso decir, pero no se quieren apartar del pecado. Con razón no te cae el 20. Porque dice la palabra en otra porción que el pecado te hace tonto. El pecado embrutece. Dice una versión, dice el sexo, la fornicación, el vino. Y otra cosa dice, hacen tonto. Aleluya. Bendito Dios. No entra ahí porque se van a poner las caras rojas con la hermana. Pero el temor del Señor es tu acceso. Y apartarte del mal es la puerta a entender. Si quieres entender, apártate del mal. Esa es la inteligencia. El principio de la sabiduría lo hemos visto en la palabra de Dios. Pero nada en la tierra puede ganarle a la sabiduría de Dios en acción. Por eso tú y yo tenemos que tener hambre y sed. Señor, dame sabiduría. Hazme entender, Señor. Es una de las oraciones que más debemos orar. Estamos pidiendo siempre cosas, pero no pedimos lo que vale. Cuando venga la sabiduría divina y opere en tu vida y te enfrentes a cualquier oposición, dice que esta trastornó los montes. Esta sabiduría cambia derrotas en triunfo. Esta sabiduría cambia enfermedades en salud, gloria a Dios. Esta sabiduría cambia cautividad en libertad. Aleluya. Y yo oro que el Señor te bautice con un fresco bautismo del Espíritu de sabiduría y de entendimiento espiritual en el nombre de Jesús. Lo necesitamos. Porque todo aspecto de la vida de nosotros, nuestra vida, la vida del ser humano, todo aspecto puede ser impactado poderosamente con la respuesta que se encuentra en la sabiduría divina. No hay otro lugar. De los peñascos cortó río, dice el verso 10. De los peñascos cortó río. Solo la mente de Dios puede pensar eso. Solo la mente de Dios se le puede ocurrir algo así. Y la locura de Dios, como lo hizo en el desierto con Israel. ¿Que quieren agua? ¡Ajá! Había un tanque de agua ilimitado. Y ese tanque, dice la Biblia, es una locura, que ese tanque los seguía a ellos. Una piedra que caminaba con ellos. Y cuando quiero agua, cortaba la peña y salía el agua. Tremendo es eso. Solo la mente de Dios tiene soluciones que usted no ve. Aleluya. Amén. Mi hermano, tu solución no está allá afuera en el espacio, está tan cerca de ti. Las cargas a la iglesia todos los días y la pones en la mesita de noche, pero ahí está tu solución. Aleluya. Ahí está tu respuesta. Dios descendió sobre los hombres y mujeres en la Biblia y les dio sabiduría divina, y con ella conquistaron reinos, hicieron grandes hazañas para Dios. Mire, segunda Crónicas 26 habla de uno de los reyes, Usías. Qué tremendo hombre de Dios. Segunda Crónicas 26. ¿Sabe? A la gente ahora le gustan las películas de los medios tiempos, de los tiempos de la edad oscura, de cuando la gente andaba a caballo y con espadas y con escudos, gloria a Dios. Y sabe, esas máquinas grandes que lanzan las grandes piedras. ¿Sabe? Alguien en la Biblia se inventó esas máquinas. Fue sabiduría de Dios que Dios le dio al rey Usías. Según la Crónica 26 y el verso 13. Y bajo las manos de estos estaba el ejército de guerra, 307.500 guerreros poderosos y fuertes para ayudar al rey contra los enemigos. Y Usías preparó para todo el ejército escudos, lanzas, yelmos, corceletes, arcos y ondas para tirar piedras, e hizo en Jerusalén, vea esto, máquinas inventadas por ingenieros para que estuviesen en las torres y en los baluartes para arrojar saetas y grandes piedras, y su fama se extendió lejos. ¿Por qué? Porque fue ayudado como una idea ingeniosa, una idea maravillosa. Me acuerda esta historia, me acuerda la historia del hombre R.G.
Letourneau, un señor que era un mecánico en la Primera Guerra Mundial. Era un mecánico, simple mecánico, que fue a la quiebra, pero este hombre se entregó al Señor Jesús. Una transformación gloriosa, donde dijo: yo estoy seguro que Dios no solamente puede usar pastores, puede usar gente de negocio también. Y sabe, este hombre de mecánico comenzó a hacer máquinas. Se inventó una máquina para romper árboles, se inventó una máquina para romper piedras. Y este hombre comenzó a crecer su compañía, comenzó a ir a diezmar a Dios en su iglesia, comenzó a hacer obras de caridad, comenzó a darle a los pobres, comenzó a levantar escuelas, dice la historia que este hombre para el 1940 era el que suplía 70% de las máquinas que usaron en la Segunda Guerra Mundial. Las máquinas para mover tierra y para mover árboles. Fue un hombre cristiano que fundó una universidad en Texas que todavía está ahí. La sabiduría de Dios. Dios le dio a él un sueño. Él vio máquinas como una solución. Terminaron siendo millonarios. Y él decía: yo ahora doy 90% de mi dinero a Dios y me quedo con el 10%. Pero ¿por qué usted diezma así? Dice: no, es que no es qué tanto dinero yo puedo darle a Dios, es qué tanto dinero de Dios me puedo quedar con él. ¿Qué tanto me puedo quedar del dinero de Dios? Dios lo levantó, pero fue con la sabiduría divina. Le dio ingeniería, gloria a Dios. Hoy todavía estás en escuela de Texas, porque Dios te puede usar en tu trabajo y darte una idea que pueda revolucionar tu negocio. Hay gente de negocio aquí que necesitan escuchar eso, porque Dios quiere levantarte de ahí en el nombre de Jesús. Pero esta sabiduría puede cambiar el rumbo de cualquiera. Me incluyo. Cualquiera aquí puede cambiar. Pastor, yo no sé nada. Tampoco Salomón sabía nada. ¿Sabe lo que dijo Salomón en el primer rey? Le dijo: yo ni sé. Dice: yo ni sé entrar ni salir. Una versión dice: yo ni conozco mi derecha de la izquierda. Isaac, mi hijo, me preguntó el otro día: papi, ¿cuál es mi mano derecha? ¿Esta o esta? Ajá. Bendito Dios. ¿Sabe que Salomón se presentó y le dijo: Señor, yo no sé nada? Y yo digo: no te preocupes, yo te doy todo lo que necesitas. ¿Y quién es Salomón? Te digo que la sabiduría divina puede cambiar a cualquiera. La sabiduría divina puede levantar a cualquiera, gloria a Dios. Así que tú puedes levantarte de donde estás en el nombre de Jesús. La Biblia habla y da testimonio de hombres y mujeres que fueron transformados por la sabiduría de Dios. Y el domingo vimos 4 tipos de sabiduría. Lo vimos en Santiago: la sabiduría terrenal, la sensual o intelectual, la diabólica y la que es de arriba. Vaya conmigo a 1 Corintios 2, porque aquí Pablo habla de esa sabiduría también otra vez, para que usted vea que la Biblia la reconoce igual en otra parte. La sabiduría natural o el sentido común, la sabiduría sensual o lo intelectual, la que usted aprende aún en escuela, la sabiduría diabólica que usa la gente que sirve al enemigo, la gente que está en la oscuridad, y la sabiduría divina, la que trae buenos frutos, la que manifiesta la gloria de Dios. 1 Corintios 2 y el verso 6. Sin embargo, dice Pablo, sin embargo hablamos sabiduría entre los que han alcanzado madurez, y sabiduría no de este mundo, no de este siglo, sino ni de los príncipes de este siglo que perecen. Si esta sabiduría es eterna. Mas hablamos la sabiduría de Dios en misterio, la sabiduría oculta, la cual Dios predestinó antes de los siglos. ¿Para qué? Es decir, esta sabiduría que Dios ocultó es para tu gloria, chico. Es para tu belleza. Es para que tu vida sea embellecida, gloria a Dios. Cuando dice para nuestra gloria, es para que Él nos cambie y transforme a algo hermoso, que te haga brillar, gloria a Dios. La sabiduría es el guardián de la gloria de Dios.
Pues si usted alcanza a saber lo que Dios sabe, tu vida cambiaría. El nivel de gloria que funcionamos es el nivel de sabiduría en el cual operamos. El nivel de gloria que usted tenga es una función del nivel de sabiduría en la que estás operando. Y dice aquí que esta sabiduría Dios nos la da, es una que fue oculta y predestinada para ti y para mí, para nuestra gloria. Verso 8 dice, la que ninguno de los príncipes de este siglo conoció, porque si la hubieran conocido, gloria a Dios, hermano, que usted y yo en Cristo somos más inteligentes que Satanás. Gloria a Dios que tú y yo en Cristo podemos conocer cosas que el diablo no conoce, que el brujo no conoce, el hechicero no conoce. Gloria a Dios. El problema es que hay creyentes que cuando salen hechiceros, rápido, lo único que ven son las cosas que hacen. Cuando mayor es el que está en ti, el que está en el mundo. Aleluya. Dice, no, si hubieran conocido, nunca hubieran crucificado al Señor de Dios. El diablo no lo sabe todo. El demonio no es más inteligente que tú. Puede saber muchas cosas, pero no es más inteligente que tú. Porque si tienes al Espíritu Santo de Dios, mi hermano, Dios no da su Espíritu por medida. Si usted tiene el Espíritu Santo, hermano, usted no tiene una tercera parte del Espíritu Santo. Usted no tiene 20% del Espíritu Santo. Usted lo tiene todo. Todo está ahí. Aleluya. Todo lo que creó la tierra y el cielo está ahí. En el principio creó los cielos y el Espíritu se movía sobre las aguas. Ven, el poder que creó el cielo y la tierra está funcionando en ti. Abra su corazón, abra su mente a Él. Señor, impacta mi mente. Quiero tu sabiduría, oh Dios. Antes bien, dice el verso 9, como está escrito, cosa que ojo no vio, ni los buitres de este mundo. Aleluya. Cosa que ojo no vio, ni oído yo, ni se lo han imaginado, hermanos. Eso es lo que hay en la sabiduría de Dios. Eso es lo que hay en la sabiduría oculta de Dios para esos que le aman. Aleluya. La Escritura aquí reconoce la sabiduría de este mundo y la sabiduría de los príncipes del mundo. Sabiduría de este mundo, ya conocimos el domingo, que tiene que ver con el sentido común y tiene que ver con el sentido sensual o lo intelectual, lo que usted aprende por sentidos, lo que usted aprende en la escuela. Gloria a Dios por esa sabiduría. Nos lleva hasta cierto punto, pero está limitada. Luego está la sabiduría diabólica. Oh, men, esa es peligrosa porque esa puede dañar la sabiduría intelectual y esa puede dañar la sabiduría del sentido común. ¿Me escuchó? La sabiduría diabólica puede dañar a cualquier persona que opera solo el sentido común. O puede dañar también a la persona intelectual. Esta semana una hermana estaba ministrando en su casa de luz, y la señora que estaba ahí, inteligente e intelectual, comenzó a ladrar como un perro, comenzó a moverse como una serpiente en el piso, porque la sabiduría diabólica comenzó a funcionar por encima del intelecto que ella decía tener. Ella estaba una mujer intelectual ladrando como un perro. Y sacaron ese demonio en el nombre de Jesús. Porque la sabiduría de lo alto es más alta que cualquiera. Así que lo que yo quiero que usted entienda algo, hermano. Hay personas que se llenan la cabeza de la Biblia o de conceptos. O está bien, pero tú necesitas la sabiduría que fluye del Espíritu Santo en el momento. Dice, no te preocupes cuando te entreguen, no te preocupes qué vas a decir, porque en el momento el Espíritu Santo de vuestro Padre hablará por vosotros. Dios daré palabra y boca que no podrán contradecir. Eso es maravilloso. Cuando Él te da. Aleluya. Bendito Dios. Como fue una por su ciudadanía, y cuando le hicieron preguntas, ella sobre eso.
Bendito Dios. Como si el Espíritu no la dejó hablar. El Señor dijo, bueno, está bien, pum, aprobada. Venga. Bendito Dios. No tuvo que decir nada. Estudié 100 preguntas para nada. Gloria a Dios. Así te va a pasar a ti también. Que Dios te dé la sabiduría para hablar o para callar también. La sabiduría de Dios es trona. Y es tremendo ver gente sabia creer que lo tienen todo con su intelectualismo. No. Yo vi el otro día un testimonio de un joven, 5 años andando loco y desnudo por las calles, por un demonio que lo atormentaba. Le digo, la sabiduría diabólica es peligrosa, porque puede dañar tu sabiduría sensual o intelectual, o tu sabiduría de sentido común. Pero buenas noticias, hay una sabiduría que viene de lo alto, que es la que habla aquí. Pablo habla de eso aquí en el verso 16, dice, porque ¿quién conoció la mente del Señor? ¿Quién le instruirá? Más nosotros. ¿Quiénes? Diga conmigo, nosotros tenemos la mente de Cristo. Aleluya. La mente de Cristo. Amén. Una hermana que vino hace unos años atrás, pastor, se me olvida todo, hasta mi nombre se me olvida. Pues en el nombre de Jesús, la palabra de Dios dice que tenemos la mente de Cristo, no más olvidadiza que el nombre de Jesús. Esa mujer cayó en el suelo y ahí en adelante se recuerda y dice, pastor, me estoy acordando de cosas. Encontré llaves que hacían años que tenían perdido. Dice, comenzó a encontrar en su mente cosas que se habían perdido. La sabiduría divina es real. Usted tiene que decirle, Señor, hazme sabio, dame tu sabiduría, Señor. Quiero ser un hijo tuyo que manifiesta tu sabiduría. Está escondida, pero Él la escondió para ti. La persona que cree, no, el Señor se escondió esto de mí. No, la escondió para ti. ¿No ves cómo la escondió del diablo? Para ti. Porque si hubiera conocido lo que estaba pasando, no hubieran crucificado al Señor. Pero dice, no, el Señor no esconde nada de ti, Él esconde para ti. Mi hermano, tu solución está escondida para ti, para que nadie se la lleve. Diga, es mía. Diga, en esta semana yo recibo la solución para este problema en el nombre de Jesús. ¿Usted tiene el problema en su mente? ¿Tiene su problema delante del Señor ahora? ¿Sabe que el Señor está aquí? Preséntele al Señor, Señor, mira este problema. Ahora en fe yo recibo la solución. ¿Será por sueño? ¿Será por visión? ¿Será que alguien me lo va a decir? ¿Será que el pastor lo va a predicar un día? Yo recibo por fe en el nombre de Jesús la solución por la sabiduría divina que fluye hacia mí desde el cielo. Lo recibo en fe en el nombre de Jesús. Amén, amén, amén. Aleluya. Usted y yo necesitamos una desesperación por un bautismo fresco del Espíritu de sabiduría. Estamos en 1 Corintios 2 todavía. El verso 10. Pero Dios nos la reveló a nosotros por el Espíritu. Esto es el Espíritu obrando, el Espíritu Santo. Porque el Espíritu todo lo escudriña, aunque, hermanos, lo profundo de Dios contiene todo lo que tú y yo necesitamos. Y el Espíritu Santo nos fue dado para que tú y yo tengamos entrada a lo profundo de Dios. Diga conmigo, yo entro. Este mes yo entro a lo profundo de Dios en el nombre de Jesús. No te estoy haciendo declarar cosas y orar cosas sin base bíblica. Usted tiene ahí el verso bíblico. Padre, tu palabra dice, el Espíritu Santo todo lo escudriña a lo profundo de Dios. Y si yo tengo el Espíritu Santo en mí, ahora yo declaro en el nombre de Jesús que estoy entrando a lo profundo de Dios. Mis ojos verán la solución que no podía ver antes. En el nombre de Jesús. Cristo salva, Cristo sana, Cristo restaura. Y Él te da una nueva mente hoy, la mente de Él, la mente de Cristo, dice Él. Que lo profundo de Dios fluye en tu vida. Aleluya. La iglesia de los últimos tiempos es una iglesia que va a fluir en esta virtud de sabiduría divina. Lo dice en la palabra.
en los postreros de los tiempos, la gente dirá, vamos a la casa de Dios. Dice, porque de Sion saldrá la ley y las palabras de Jerusalén. Pero hay una promesa ahí, que tú y yo seremos agentes de cambio para este mundo, por la sabiduría de Dios, la sabiduría divina. No hablo del sentido común, no hablo del sentido espiritual, intelectual. Estoy hablando del sentido divino. Que tengas un sentido divino. ¿Qué diría yo? ¿Qué dirían mis pensamientos? ¿Qué dirían mis sentimientos? Pero ¿qué diría Dios acerca de esta circunstancia? ¿Qué ha dicho Dios? Porque Dios ya dijo muchas cosas acerca de tu situación. Aleluya. Tremendo. Sea sabio en Dios. Dice la palabra, no te apoyes en tu propia prudencia. No, sé sabio en Dios, en lo que dice Él. Usted tiene que pedirle, Señor, hazme un experto de usar tu palabra, gloria a Dios. Hay personas que tienen una astucia tremenda. Si fueran así para la Biblia. Si usted aplicara la Biblia como algunas personas aplican las leyes y las reglas, gloria a Dios. El otro día un hermano me mandó un muñequito bien chistoso que dice que en una cafetería había unos niños y al final de la mesa había un montón grandote así de manzanas bien hermosas y jugosas, y dice que había un letrero que decía, cada niño agarre una sola, pero agarre una sola porque Dios está mirando. Aleluya. Y luego estaban en línea y cuando llegaron a la otra mesa, al final de esa mesa había un montón de galletas de chocolate, bendiga hermosa, un montón ahí. Y ya un niño había escrito ahí un letrero que dice, agarra todas las que quieras porque Dios está mirando las manzanas. ¿Saben? Así hay personas. Usted debe ser sabio para aplicar la palabra que usted ve a su vida. Aplíquela. En el nombre de Jesús. Génesis 41. Génesis 41. Vea cómo la sabiduría de Dios cambió la vida de este hombre, de José. Lo vimos un poco el domingo. Pero Génesis 41 y el verso 38, después de que José presenta el plan, tremendo. Me encanta esta historia. Y dijo Faraón a sus siervos, ¿acaso hallaremos a otro hombre como este, en quien esté qué? El Espíritu de Dios. Y Faraón vio que era el Espíritu Santo, trayéndole la sabiduría divina a este joven. ¿Acaso hallaremos otro como a fluir en la sabiduría de Dios, la que viene de lo alto? Aleluya. Faraón desocupó el trono para José. Por sabiduría divina, hermanos, muchos se cambiarán de camino. Muchos se quitarán de tu camino en el nombre de Jesús. Qué glorioso. De la prisión al palacio, dice que lo afectaron, lo cambiaron rápido, un cambio de la noche a la mañana. Yo sé que Dios quiere hacer cambios de la noche a la mañana con muchos aquí. Que lo haga contigo en el nombre de Jesús. Yo declaro que en el nombre de Jesús un cambio de la noche a la mañana en tu vida por la palabra de Dios. En el nombre de Jesús. Que esta sabiduría trastorne los montes en tu vida. Que los saque de raíz. Que del peñasco salgan ríos de provisión, ríos de agua viva. Aleluya. En el nombre de Jesús. Qué tremendo esto. La sabiduría, decía el otro día, es una virtud, es un regalo de Dios que solo puede ser alcanzado espiritualmente. Lo que José hizo, eso fue una manifestación de sabiduría espiritual. Vea, el mensaje se llama la sabiduría divina es real. Estos no son cuentos chinos, esto fue algo práctico. José, que nunca fue a la escuela, pudo decirle a Faraón cómo preservar comida por 7 años. Se convirtió en un químico farmacéutico. Bendito Dios, por la sabiduría de Dios. Qué maravilloso es eso. Él pudo dar instrucciones de cómo guardar el grano para que no se dañe, y no hubo gusanos al horno. Y no fue a la escuela. No me digas que Dios no puede hacerte a ti. Un tremendo hombre con una tremenda mente, con soluciones divinas, gloria a Dios.
Sacude ese coco esta noche que el nombre de Jesús. Que reciban la sabiduría divina para que se te prendan los focos. Gloria a Dios. ¿Usted sabe lo que es un muchacho que solamente sabía ser esclavo? Y luego prisionero, no fue a la escuela. Pero sacó una solución tremenda. No sé cómo le hizo. Solo Dios le dio cómo hacerlo. Y se adueñó. La Biblia dice, si usted lee esa historia, dice que José se adueñó del pan y del dinero de todo Egipto. Recogió todo el dinero del país. Y luego todo el ganado. Eso es tremendo. La sabiduría de Dios te prospera. Lo va a hacer contigo en el nombre de Jesús. También sucedió con Salomón. Y ya lo mencioné ahorita. Cómo Salomón oró. Salomón lo primero que mató fue su ego. Y le dijo al Señor, yo no sé. Es que yo no sé cómo lidiar con este pueblo. Yo soy joven. No sé ni entrar ni salir. Primera de Reyes 3 y el verso 4. E iba el rey a Gabaón porque aquel lugar era el alto, era el principal, y sacrificaba allí 1000 holocaustos. Sacrificaba Salomón sobre aquel altar. Y luego, dice el verso 5, se le apareció Jehová a Salomón en Gabaón una noche en sueños. Y le dijo Dios, pide lo que quieras. Cheque en blanco. Le dio un cheque en blanco. Sabiduría divina. Y eso es lo que él pidió. Verso 12. He aquí lo he hecho conforme a tus palabras. He aquí que te he dado corazón sabio y entendido, tanto que no ha habido antes de ti como tú, ni después de ti se levantará otro como tú también. Dice, el verso 13 dice, y aún también te he dado las cosas que no pediste. Hermano, deje de pedir chucherías por ahí. Pídale a Dios sabiduría. El que le pide a Dios sabiduría, Dios le añade todo lo demás. Él le pidió sabiduría para dirigir a tu pueblo. Señor, ayúdame a dirigir a tu pueblo. En mi casa, yo oro, Padre, gracias por estas 6 personas, son tu pueblo. Yo soy el Moisés de esa casa. Y el Señor, dame sabiduría para dirigir este pueblo. ¿Qué pediste? Gloria a Dios. Muy importante. Pedir la sabiduría de lo alto. Y Salomón recibió del cielo ese don divino. En el próximo capítulo, Primera de Reyes 4 y el verso 29, y Dios dio a Salomón sabiduría y prudencia muy grandes y anchura de corazón, como la arena que está a la orilla del mar. Ven, y eso es tremendo. Usted sigue leyendo ahí, y era mayor la sabiduría de Salomón que la de todos los orientales y que la de todos los americanos y todos los rusos y todos los puertorriqueños y mexicanos. Y gloria a Dios. Siga leyendo ahí, bendito Dios. Eso es la maravilla de la sabiduría que viene de lo alto, te pone en la cima. Bendito Dios. Aprendimos eso de José, aprendimos eso de Salomón. Vamos a Daniel, para que usted lo vea ahí en la historia de Daniel. Daniel, capítulo 1, verso 17. Dice que Daniel, también Dios le dio a Daniel entendimiento, sabiduría, inteligencia. A los 4 muchachos, Sadrach, Mesach y Abednego, a estos 4 muchachos Dios les dio conocimiento. Daniel 1:17 les dio conocimiento, inteligencia en todas las letras y ciencias. Y Daniel tuvo entendimiento en toda visión y sueños. Es decir, Dios puede hacerte inteligente aún en las cosas espirituales. Algo práctico necesario en ese tiempo, porque en ese tiempo hubieron manifestaciones sobrenaturales como los sueños que recibían los reyes, y también aquella mano que se apareció y escribió en la pared. Cosas sobrenaturales estaban pasando y se necesitaban soluciones sobrenaturales, y Dios se lo dio a Daniel. Tremendo la historia de Daniel. Y mire, Daniel era un joven, dice la Biblia que él era estudioso también, pero no eran los títulos. Los títulos no se comparan con la virtud que Dios le dio. Lo que Dios le dio fue grande. El verso 20 dice, y en todo asunto de sabiduría e inteligencia que el rey les consultó, los halló como 10 veces mejores. Mi hermano, no me mire así raro.
Usted no lo sabe, pero usted es 10 veces mejor que Walter Mercado. Usted no lo sabe. Por eso usted se ríe. No. Usted es 10 veces mejor. Porque Cristo está en ti. Y mayor es el que está en ti que el que está en mí. Aleluya. En todo asunto, dice, fueron hallados 10 veces mejor. En todo asunto. Economía, industria, ciencia, ingeniería, construcción. En todo asunto, gloria a Dios. Eso es sobrenatural. Al final de este mes yo declaro en el nombre de Jesús que te van a encontrar a ti 10 veces mejor también en el nombre de Jesús. Aleluya. Daniel 2, vamos rápido ahí, Daniel 2:20. Daniel 2:20 dice que es el rey tuvo un sueño y necesitaba interpretación. En el 20 dice, y Daniel habló y dijo, sea bendito el nombre de Dios de siglo en siglo, porque suyos son el poder y la sabiduría. Y dice, él muda los tiempos, las edades, quita reyes y pone reyes, da sabiduría a los sabios y la ciencia a los entendidos, y él revela lo profundo y lo escondido, conoce lo que está en las tinieblas y con él mora la luz. ¿No necesita usted este tipo de ayuda? Gloria a Dios. Que Dios te muestre lo que está en la oscuridad al frente de ti, para que usted salga libre en el nombre de Cristo, que salga victorioso. Verso 23 dice, y a ti, oh Dios, mis padres, te doy gracias y te alabo, porque me has dado, mi hermano, este es un don, este es un regalo de Dios, me has dado sabiduría y fuerza, y ahora me has revelado lo que pedimos. Mi hermano, usted está pidiendo chucherías, pida a Dios que te abra el coco. Me has dado lo que te he pedido. Pues no nos ha dado a conocer el asunto del rey. Y pudo él librar la vida de todos los que estaban bajo amenaza del rey. En el verso 27 dice, no podemos leerlo todo, Daniel respondió delante del rey diciendo, el misterio que el rey le manda, ni sabios, ni astrólogos, ni magos, ni adivinos lo pueden revelar al rey, pero hay un Dios en el cielo. Mi hermano, ¿no te alegras que ese Dios es tu Dios? ¿No te alegras que ese Dios es tu Dios? Aleluya. Pero hay un Dios en el cielo, el cual revela los misterios. Que te revelen los misterios también aquí. La sabiduría es lo principal. Sabiduría es la cosa principal. Con sabiduría se edificará la casa. Tú necesitas esto para tu casa. Te doy ese verso, Proverbios 24, 3 y 4. Con sabiduría se edificará la casa y con prudencia se afirmará. ¿Está tembleque en tu casa? Sabiduría. Y con ciencia se llenarán las cámaras de todo bien preciado. Con ciencia se llenará tu vida con todo cosa buena y agradable. Lo que te hace falta es la sabiduría que viene del cielo. Te capacita. Te da poder. Y es la sabiduría que viene para que usted no solo sepa, sino también haga. El domingo hablamos un poco de eso. Cualquiera que me oye estas palabras y las hace, lo compararé a un hombre prudente que edificó su casa sobre la roca. Y cuando vinieron los ríos, vinieron las tormentas, las lluvias y los vientos golpearon contra aquella casa, la casa quedó firme. Porque es sabiduría que Dios le dio y la puso por obra, aplicada correctamente. Aleluya. Me has hecho más sabio que mis enemigos con tus mandamientos, porque siempre estás conmigo. Salmo 119, el verso 98. Es David diciendo, esta sabiduría me ha hecho más sabio que mis enemigos, me ha mantenido, la mantengo conmigo siempre, por eso me mantiene en victoria, gloria a Dios, aleluya. Pero es la combinación de ambas, la sabiduría que Dios te da y luego la sabiduría que tú buscas de Él. Tú puedes buscar. Pablo dijo, procuren los mejores dones. Es más, Daniel, la iglesia que Dios le dio a Daniel, ¿saben que Daniel 9, él dice, yo Daniel miré los libros? Daniel estaba también buscando. Pero no es solo que, ay Señor, dame sabiduría y usted se queda mirando la novela. No, busque también sabiduría.
Busque la sabiduría de Dios. Dios te quiere dar un encuentro con Él. Pero abra su Biblia. Desde la sabiduría de Dios en tinta y en papel. Y Él te quiere dar revelación por medio de su palabra. Pero es algo que nos falta al pueblo de Cristo. Nos falta algo que es tan importante en esto de perseguir a Dios. Y se llama pasión. Si quieres ser sabio, necesitas la pasión necesaria para perseguir a Dios. Pasión por su palabra, pasión por lo que Él dice, pasión por su espíritu. La fuerza de la pasión es importante porque sin pasión estás dejando pasar tu destino. Pasión en un hombre es lo mismo que gasolina es para un vehículo. Sin gasolina un vehículo no se mueve. No importa qué tipo de vehículo tengas, no importa cuánto te costó, gloria a Dios. No importa cuánto tú desees manejar, sin gasolina no vas a ninguna parte. Y así, sin gas, ni que empuje el carro prende, ¿verdad? ¿Sabes los carros que hay que empujar? ¿Saben que en nuestros países hay algunos países donde hay gente que cobran para empujar tu carro ahora? Te quedas en el camino y dices, 30 pesos lo empujo. No, 30 pesos, por favor ayúdame. 30 pesos, usted va a dormir en tu carro. Porque ahora cuesta. Pero imagínese que usted diga, empujen, pero no hay gas. No importa que te empujen. Hermano, la gente que no tiene pasión, hay gente que uno tiene que empujar. Porque no hay pasión. Sin gasolina no hay movimiento. Y sin movimiento no hay resultados. Pues necesitamos pasión. Necesitamos pasión. Sin pasión por Dios no va a haber movimiento. Sin movimiento tu destino queda lejos. Te quedas en el mismo lugar. Pasión por Dios, pasión por las cosas de Dios, pasión por su sabiduría. No tener pasión es no tener gasolina. Sin gasolina no hay movimiento, sin movimiento no hay resultados. Y sin resultados, pura frustración. Le doy un verso, 2 de Reyes 10, 16. Ven conmigo y verás mi celo por Jehová. Ven conmigo y verás mi gasolina, no te verás. Vas a ver mi pasión. Vas a ver el fuego que tengo, gloria a Dios. Esto no puede quedar así. Falta pasión. La gente que fluyó en sabiduría eran gente apasionada. Mire Moisés, cuando vio a aquel egipcio abusando al israelita, se le metió algo. Había pasión. No, tengo que tomar esta situación en mi mano. Mató al egipcio. Pasión. Estaba lejos de decir, no, esta es la pasión que yo necesito, venga para acá. Vuélvase a Egipto porque te necesito. 40 años después, venga otra vez. Esta es la pasión que yo necesito, gloria a Dios. Sin pasión no hay movimiento. Necesitamos pasión. Aleluya. Esa es la pasión que tenía Moisés, la pasión que tenía Nehemías. Cuando él vio el pueblo en problemas, vio su país, su nación en problemas, en descombro, y dijo, no puede ser. Comenzó a orar, se metió en un ayuno de 3 semanas, y Nehemías, con esa pasión, Dios dijo, este es el hombre que yo necesito. Y Nehemías, que era un siervo en la cámara del rey, era un copero, fue llevado a ser gobernador. No me diga que la sabiduría de Dios no cambia a nadie. Claro que cambia, pero tienes que ser apasionado por Dios. Tienes que tener pasión por Dios. Aleluya. Salomón no llegó a su sabiduría simplemente por pedirla, la pidió con pasión. El verso que leímos dice que él subió al monte y ofreció holocaustos. Y no holocaustos, pero ofreció 1000 holocaustos. Diga conmigo, pasión. ¡Wow! ¿Verdad? ¿Cuántas ofrendas yo di? Yo di una ofrenda hoy, una. Él dio 1000 en una noche. No $1000. Si hubiera sido hispano y ofrendara como muchos de nosotros, le damos $1 solamente, hubieran sido $1000. Pero dice la Biblia que él dio 1000 holocaustos
¡Qué pasión! Con razón Dios tuvo que responder, oiga, Salomón, pide lo que quieras, yo te doy lo que tú quieras. Yo veo que hay una pasión en ti. Le digo, Señor, lo que yo quiero es sabiduría. Porque tengo una tarea que hacer, y es quedar bien contigo y dirigir bien a tu pueblo. Y Dios dijo, este hombre tiene una pasión que me encanta. Le daré sabiduría, pero le voy a dar todo lo demás que no pidió. Y cuando vino la reina de Saba, la Biblia dice que la reina se quedó anonadada. No es lo que me contaron, es mucho más. La reina se quedó celosa de los que servían la mesa. ¿Sabe que un rey le tenga envidia a un siervo? Maravilloso. Y le dijo a los siervos, bienaventurados son ustedes que están en presencia de este hombre todo el tiempo. Pero fue que pasión. ¿Saben por qué muchas veces no te acercas tanto a Dios? Porque no hay pasión. Jesús está pasando por el 55 días al oeste de la 25. ¿Cómo estás llegando a Jesús? A ver qué van a hablar, a ver qué van a decir, a ver qué van a cantar. Dios, ¿dónde está tu pasión? Aún el ceguito, en Marcos 10, el ceguito Bartimeo tenía pasión. El pequeño dice, Jesús está pasando por aquí. Jesús comenzó a gritar. Pasión. Y un hombre apasionado está en movimiento. Y ese movimiento detiene a Jesús. Dice que Jesús se detuvo y dijo, llámenme a ese ceguito que venga. Y recibió su milagro. Lo que te falta es pasión. Saqueo el pequeño, el enano, ni los altos lo veían. Pero yo quiero ver a Jesús. ¿Qué hago? Saqueo va a pasar por la calle 25 y la cerca. Ya llegamos bien grande y Saqueo corrió y se subió algo. Aquí lo espero. ¿Sabe lo que hizo que Jesús mirara hacia arriba? La pasión de Saqueo. Saqueo quería ver a Jesús. Y Jesús dice, bájate de él que hoy voy contigo. La pasión de él lo metió a él en el libro de la historia. Y hoy estamos hablando de él otra vez. Pasión, lo que te falta, ¿no? ¿No quieres que la sabiduría de Dios cambie tu vida? No la pidas como que estás pidiendo una Coca-Cola de gasolina. La gasolinera. Dame una Coca-Cola y dime, sí. No hay Coca, hay Pepsi. Ok, pues Pepsi, cualquiera de las negras, gloria a Dios. Así la gente pide las cosas de Dios. No, hermano, pida con pasión. Señor, si tú hiciste que un joven como Salomón, que no sabía ni salir ni entrar, lo hiciste el hombre más sabio de la tierra, yo solo necesito sabiduría para guiar mi pequeña familia. Oh Padre, yo pido en el nombre de Jesús que tú me satures de la sabiduría que estos mis hijos necesitan. ¿Está alguno falto de sabiduría? Pídale a Dios, dice Santiago. Pídale a Dios que da abundantemente y sin reproche. Dios lo da sin freno. Pero tiene que haber que hacer. ¿Habrá pasión en ti? ¿O ya te cansas? Ya este pastor varón me aburrió. Ya yo sé que iba a hablar de sabiduría. El mes que viene posiblemente va a hablar de esto otra vez. Ya se acabó tu pasión. Con razón estás seco. Con razón estás parqueado en la calle y hay que empujarte todo el tiempo. Te voy a cobrar por empujarte, gloria a Dios. Hay que cobrarlo. Hermano, usted necesita ánimo. Vamos, ánimo. Hermano, Dios está con usted. Aleluya. Y tiene 30 años en el evangelio. No, hermano, apúrele. Dile que te lado, apúrale, chico. Dios te quiere llenar de su sabiduría. ¿Cómo es posible que yo tenga que bregar con usted? A veces que tengo la depresión. Hay gente afuera que tiene depresión. Usted tiene a Cristo, gloria a Dios. Este es el nombre de Jesús. El problema es un problema de pasión. Se te acabó la pasión. Aleluya. Hermano, que yo esté allá afuera en la esquina dándole manigueta a alguien. Oiga, échale ganas. La vida es bonita, la vida es hermosa. Lo que Dios ha hecho y lo que puede hacer si usted abre su corazón a Jesús. Que yo le dé manigueta hacia alguien allá afuera es normal. Pero aquí adentro,
¿Sí me aclaró? Hay carros sin gasolina. Así que usted debe pedirle a Dios sabiduría. Pero antes de eso, Señor, necesito tu espíritu. Vamos a ver. Y mi hermano, este mes yo le suplico, no dejen de pedir chucherías. Pida sabiduría a Dios. Pida sabiduría a Dios. No le pida un pescado, pídale que te enseñe a pescar. Eso es lo que estamos persiguiendo este mes. ¿Qué estamos persiguiendo? Sabiduría. ¿En serio usted está persiguiendo eso? ¿Sabe el problema que tú estás sufriendo? La receta se encuentra en la sabiduría de Dios. Y Él la tiene. Y gloria a Dios, que el Dios de los cielos es uno que revela los secretos. Es uno que le gusta dar en abundancia. Le gusta dar su sabiduría. ¿Por qué no se la pides? Pero no se la pida así, pídasela con pasión. Dices, pero pida con fe, no dudando, porque que dudas como las ondas del mar. Quizás Dios lo hace, quizás no. Hoy miércoles sí, pero jueves tampoco. No sea como las ondas. Dice, pídala con fe. Entonces pida con pasión. La fe es como apasionada. ¿No cree usted que Dios puede cambiar la situación de tu vida? ¿No cree usted que hoy, desde hoy, Dios puede desarraigar ese monte que te está agobiando en el camino? ¡Aleluya! Así que póngase de pie y vamos a pedirle a Dios, Señor, primero enciende mi motor, Señor. Enciende mi motor. Necesito ser un hombre apasionado. No más aburrimiento en tu vida en el nombre de Jesús. Pídale al Señor, Señor, enciende el fuego de tu espíritu en mi corazón. Yo necesito ser apasionado. Pídaselo. Él quiere encender tu corazón. Él es el fuego consumador. Señor, enciende nuestros corazones. Apasionanos por ti, por las cosas de ti, Señor. Oh, perdónanos cuando nos emocionamos por un juego de fútbol, o nos emocionamos por un show de televisión, pero no nos emocionamos por ti. Señor, perdónanos cuando hemos sido apasionados por otras cosas que no sirven, que se las lleva el tiempo. Oh, Señor, ayúdanos a ser apasionados por lo eterno, por lo que vale, por la vida eterna, por tu salvación, por tu presencia, por tu sabiduría, oh, por tu fuerza, Padre. Te queremos a ti, queremos más de ti, oh Dios. Necesito ese fuego encendido, Señor. Mi vida está estancada, necesita moverse. Dame tu fuego. Espíritu Santo, enciende el fuego de tu espíritu en mi corazón. Oh, resaquera tarabandre mesia, arequiatora bandre mesente. Padre, enciende los corazones aquí, que persigan tras de ti, que persigan tu presencia, que persigan tu sabiduría, que no se dejen arrastrar por la sabiduría humana, la sabiduría intelectual, la sabiduría sensual, la aprendida. Padre, gracias por los sabios de este mundo, pero los sabios de este mundo no se comparan a la sabiduría que tú tienes. Ayúdanos a no atorarnos en la sabiduría terrenal. Ayúdanos a no atorarnos en lo que solo el hombre puede hacer. Cuando tenemos un Dios tan poderoso, tú dices, aquí yo soy Jehová, Dios de toda carne. ¿Habrá algo que sea difícil para mí? Tu situación no es difícil para mí, te dice el Señor. Tu situación no es difícil para mí. Yo que hice los cielos y la tierra, dice Dios. Yo que puse medida al mar con el hueco de mi mano. ¿No puedo yo ser tu Salvador? ¿No puedo yo ser tu Redentor? ¿No puedo yo ser tu Salvador? El pleito de tus hijos lo peleo yo. El pleito de tu familia lo peleo yo. Yo, Jehová el gigante. Yo, Jehová el poderoso en batalla. Yo, Jehová que entra y la puerta se abre. Yo, Jehová que aplastaré al enemigo en breve debajo de tus